Tsawrhaqzaq nar, aqjeq mrlaeq khawf ha ngeur-iq, nawq-euq baeqnan ngar jawrluf-eu siq, nawq-euq gardzer ngar jawrluf-eu siq laer aernaeq laf-eu tsawrhaq jawr nar, maqgar duidui mir-a laer laqkhaq caer-awq arlawq. Miqkaq zaqkaq lor, aer maqngeur nar zaqmiqzaq-awr khaqdzerzaq lor, aer maqngeur nar cawq yawghoer lor, aer maqngeur nar cawq khawf maqtaf nyiq yawjeq majeq taer ngaeq cawq luf-eu lor laer lawr. Nawr aqjeq mrlaeq, nawr aqjeq sharlaeq, nawr aqjeq mrbanq sharbanq-anr nae, nawr pyur baf lavdzae-ir ngae khawf, taqnoeq shaq, ngar jawrluf-eu siq, ngar jawrluf-eu siq, taqnoeq shaq, nawq-euq baeqnan ngar jawrluf-eu siq, ngar jawrluf-eu siq laer, ngar jawrluf-eu siq laer aernaeq laf-eu tsawrhaq jawr maqtoq laer nar, laqkhaq shirshaer aqyawf-anr bae arpoeq baw naeq-awq arlawq. Aqbur maqaer, aqli maqaer, aqjeq mr-ir shar-ir nae aqjeq mrlaeq sharlaeq khawf, taqnoeq shaq laer, ngar jawrluf-eu siq laer, ngar nawq bae dzer jawr ma laer aernaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr nyi, ghawqmyani yadaef-a arlawq. Teu lafkhoer ngar khawf nyiq ur ma arlawq. Ngar mrlaeq sharlaeq, ngar nuinoeq shaq, ngar ghaq baq ngae, taqnoeq shaq, taqnoeq shaq laer, ngar jawrluf-eu siq, nawq bae dzer ngar jawr ma laer, ngaq-anr aernaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr-a arlawq. Ngaq-anr aernaeq laf-eu tsawrhaq nar, ngar nuinoeq shaq ngae maqaer, ngar ghaq baq ngae maqaer, ngar maqbi dov ngae maqaer, ngaq nae mrmyawq mrlaeq sharlaeq ngae maqaer, taqnoeq shaq, nawq-euq bae dzer yawqjawr nar, nawq nae Aqda Miqyaer jawr mae laer aernaeq laf-eu, ngaq-euq aqma hawr nae ngaq-euq aqda jawr mae arlawq. Yawqha aqma hawr nae yawqha aqda maqkeuv ler ni, nawq-euq zaqmiqzaq lor, nawq-euq khaqdzerzaq lor, nawq-euq cawq lor, nawr aqyawf tiqjeq maqnoeq taq khawf, aqyawf nawq-anr noeqtaq-anr nae lor laer, ngar nawr mrmyawq mrlaeq sharlaeq ngae, ngar heulof-aer mrlaeq sharlaeq mir-a laer nawr ghaq baq ngae, ghaq taqbaq, taqnoeq shaq, nawq-euq bae dzer ngar jawr ma, ngar jawr ma laer, ngar jawr ma laer aernaeq laf tmq nar, yawrma-aer ghaq huiqlar nae, yawrma-aer zifdan nyi pyeuflar-eu, arpoeq maqzeur tsaev nya nyi ghaq byanlar nya-eu tiq hmq mae arlawq. Yawqha nuinoeq shaq ngae lor, ghaq baq ngae lor, aer maqngeur nar yawqha nae mrmyawq mr-euq mrsmr ngae lor laer ghaq baq ngae, nawr taqnoeq shaq, ngar jawrluf-eu siq laer aernaeq laf-eu teu-aq, yawrma-aer ghaq byanlar-eu dawq tiqdawq mae arlawq. Dawq teu dawq hawnar nyi hawqdoer danlar nya dawq tiqdawq mae. Aerkhawf nyi, ngar ghaq baq ngae nuinoeq shaq ngae taqnoeq shaq laer aernaeq laf-eu tsawrhaq, ngaq-euq bae dzer maqjawr lof-aer, ngaq-euq garmanr kaq gar khawf maqjawr-a, aernaeq laf tiq ghaq maqjawr-a lawr. Khoermirnae nawmaf, nawr mrlaeq sharlaeq, nawr mrbanq sharbanq, nawr pyur pov lavdzae, nawr paqdaq dzae, nawr nuinoeq shaq jeq keuvle nae nawr nuinoeq shaq shar jawr-eu maqtmq, jawr-eu maqzif ler nyi heugar can gar can laer shaq ngae, taqnoeq shaq laer nawq-euq dawqpae jawr nae ghaq bif maqngeur, hurbav nuigar jawr nae ghaq bif naeq laf khawf nyi, taqnoeq shaq ngar jawrluf-eu siq laer aer-eu khoerghaq-anr bae yawrma arpoeq taq arlawq. Nawr nar aqyawf tiqjeq maqnoeq taq nga yawjeq majeq. Aerkhawf nyi dawq tiqdawq nyiq dawq yawjeq majeq ngaeqcawq taq-eu jav nga. Nawr nar aqyawf tiqjeq maqnoeq taq nga. Khoerghaq nar nawq-anr arnavni nawq-anr noeqtaq-eu laer aqyawf noeqtaq-eu nawr maqnoeq mawr jir nya nga. Khoermirnae nawr noeqshaq luf ngae, nawr arnavni noeqshaq luf ngae, taqnoeq shaq ha ngeur-iq aqjeq par ghae-aer nga, ngar jawrluf-eu siq lawr, ngar jawrluf-eu siq, taqnoeq shaq laer aernaeq laf khoerghaq-anr, yawrma-aer baenanq maqga khoer nae, aqjeq mir tov lof-aer nga laer yawkawr kawr ma noeq ganr arlawq. Yawqjawr nav nawq-anr tov aernaeq laf-eu maqngeur-a. Yawqjawr nav nawq-anr tov ngaeq-eu aryaq maqngeur-a arlawq. Khoermirnae tov lof-aer naeq laf-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr maqtoq laer nar, nawr aqyawf tiqjeq arpoeq maqtaq nyi daef-eu khawf sharnoeq ganr nae sharnoeq mar haw arlawq. Yawqha shaqlar yanqlar ngae, yawqha maqbir jirdov jeq, yawqha nae mrmyawq mr-euq noeq lof maqpyeuf lar ngae, yawnoeq shaqlar nya ngae, taqnoeq shaq laer, ngar jawrluf-eu siq laer aernaeq laf-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr lawnmr, yawr maqgar taef-a laer, yawr nuima zif taf laer noeq mir-a arlawq. Taqnoeq shaq, ngar jawrluf-eu siq laer, ngar jawrluf-eu siq laer aerlar-eu dawq teu dawq-aq, ardzaeq muiq-eu nae, ardzaeq nuima nae khanrshir nae, ardzaeq nuima-anr ghaq bif nya-eu, ardzaeq nuima-anr bae gheu turlar nya-eu dawq tiqdawq pyeuf mae arlawq. Aerkhawf nyi dawq teu dawq ngaeqnaeq laf-eu tsawrhaq ngaq-euq maeqshi maqjawr-a arlawq. Nawmaf khawf maqjawr nyi ngaq lof-aer khawf jawr taef-a laer noeq mir-a arlawq. Khoermirnae, taqnoeq shaq ngar jawrluf-eu siq laer aernaeq laf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf yawr bae arpoeq taqnoeq-awq de laer, heulof gurgaq lar le. Heugar hmq khawf saqnav maqngeur-a, maqpar ghae nya mae. Ngar ghawqmya pov ma hmq-aer jir, aqgar ghawrjiv khawf teugar ir aqgeu pov ghawr yawf khawf aqyawf leugar jav taef mae. pu lavsav ghae-a laq laer nar khawf maqsiq maqpov mawrnya lawr. Taeq teugar tov jav mae yawqjawr nar shaqjir ghae maqngeur-a lawr. Taqnoeq shaq laer aernaeq laf-euq nawr aqjeq pyeuf khawf nawr nuinoeq shaq ghaq baq-aer nae nawr shaq yanqluf ngae, taqnoeq shaq laer ngar jawrluf-eu siq laer aerlar-eu tsawrhaq khoerghaq jawr nar, aqyawf bae arpoeq taq-aer nae aqyawf bae yawzeu taq naeq-awq de maernmr deuq-or. Ok.